Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ولا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إلى آخر آية. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kamma ia tompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sa'genna kinanro ri anne bangngia, lantarang nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia niakki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya keluarga kita, orang tua kita, Arpandi Daeng Lalang almarhum. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Anne bangngia kurasa punna la'bicara tu mate taua, tenamo naasing, tenamo nalunra ri katte ngaseng. Nasaba' ngapai? Allo bangngi jaki accini' tau mate. Yang pakai HP Android itu setiap pagi kalau kita buka Facebook, sepertinya tidak ada lagi kata lain selain daripada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena kene bangngia, sapa-salapang bangngi manne sulu' bangngia. Mulai dari Layowa, perbatasan Bulukumba Bantaeng, Ranging-Ranging, Kecamatan Rumbia, kemudian belakang PLTU Punagaya, selanjutnya Batu Rappe, Kabupaten Gowa, tadi malam di Lakkaraka, Kelurahan Empuan Utara. Ini malam di sini, saya lihat jadwalku tadi, sisa'bumi salapang bilanganna 97 tu mate kutakziahi. Mulai dari Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, sampai Sulawesi Barat, Mamuju Tengah. Bisa kita lihat di YouTube. Nama channelku Doktorandus Jamaluddin. Sudah 46 video di YouTube, beredar di YouTube. Insya Allah sebentar jadi 47 video. Jadi yang mau merekam tidak usah direkam. Insya Allah sebentar kita lihat jam 12 malam. Penontonku saya lihat sudah lebih 100.000 dari seluruh video. Hanya subscribe-nya yang kurang, baru 1.000 lebih. Tapi mudah-mudahan bisa besok bertambah. Nia' kiring bapa la sponsori deh. Ini pole teman saya ini yang pakai celana pendek. Tidak pernah saya tidak takziah di sini tidak hadir. Beliau hadir. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna motereki mae ri matea anne karaeng, saya tadi hampir kaget. Seandainya masih di rumah ka, saya dengar berita Haji Lewa meninggal, saya ndak jadi ke sini. Untung sudah saya berpapasan di jalan. Nanti di sini baru saya tahu. Kebetulan istrinya itu keluarga satu letteng dengan saya, ade' letteng saya. Mingka anjo nikanaya mate, karaeng, makanya mati itu tidak memandang bulu. Mati tidak memandang sehat, sakit, tu kalumanynyang, tu kasi-asi, berpangkat, rakyat kecil. Punna narapi'mo ajalatta iya karaeng, tenamo nakkulle nipamaju silasa' jangka, tena tommo nakkulle nipaunduru' silasa' jangka. Itulah mati. Yang ngaseng rupataua anne karaeng lamate ngasengki. Iya. Tena tau lammantang lambu-lambuang. Tapi sebelumnya lakukuta'nang ngasengki ero'. Ero' ngaseng jaki ero' antama ri suruga? Ero' jaki? Tapi punna kukuta'nangki sinampe' ero' antama ri suruga muka ri bari'basaka? Pasti mallaki. Ka punna antamaki ri suruga muka ri bari'basaka, berarti mate ero' ri bangngia. Karena surga itu harus melalui mati. Al-mautu babun wa kullun nasi dakhilun. Mati itu adalah pintu. Jadi anjo matea pakke'bu. Ia ngaseng rupataua lalului ngaseng injo pakke'buka. Iya. Tapi saya ingatkan ya, ibu-ibu yang pakai HP Android, selama saya ceramah, tidak ada yang bisa main game. Kalau ada yang main game, saya doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parallu tapikkiri baji' anne karaeng, karena lobangi ri langngere' tau mate, apalagi anne le'ba'na mangngaribi, siagang memang ambulasa lampantama. Na nakana Nabita, "Antu matea a'jari pappilajarang ri katte ngaseng." Justru naanjurkangki Nabita, punna nia' tau mate ri pa'rasanganta, baji' na bijanta, baji' na teai bijanta, naanjurkangki Nabita mange laloki anjo attimporong ri tau matea. Nasaba' attimporong antu ri tu matea kan da'wa naerang. Iya. Sikamma minne kodong sari'battanta anne, purinanta, cigalinta yai, Arpandi Daeng Lalang almarhum, walaupun di Kalimantan meninggal, tapi alhamdulillah kita syukur ini karena mayatnya dibawa ke sini. Berapa banyak orang yang meninggal tidak diketemukan mayatnya. Tidak disolati, tidak dikafani, tidak dimandi. Anne sanna' sukkurutta, ri kamponna tau mate, nierangji mange ri pa'rasanganta, ri butta kalassukanna. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya anjo matea anne karaeng a'jari pappilajarang ri katte ngaseng. Jari punna nia' tau mate, biasa nia' tau, punna nia' tau mate malla'-mallaki. Iya. Lari lampa. Ina lari timaiki punna mate ngoloko. Manaki maeki mate jaki. Jari injo nikanaya mate karaeng, tena nakkulle tau barani dudu mate, tena tau nakkulle malla' dudu. Kamanna baraniki mate punna tena rapi ajalatta, tena tonjaki mate. Manna tau balla'-ballaki mate punna narapi tommo ajalatta, tetap mateki ia. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya yang jadi persoalan anne, apa lanierang mate? Ada riwayat yang mengatakan, punna moterangki ri Allata'ala, Natena kingngerang se're bokong apa-apa, assingkamma le'baki taua tau la'limbanga tamparang lantang na luara', natena kimmake dongkokang. Baji' punna cara'de' jaki lange. Punna nakke injo langea se'reji gaya lange kuisse, gaya ronang, gaya tommo injo lange batua. Dibuannang tallang tena nabua nai'. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya parallu kini pikkiri' kering angkanaya anne lino anu lanibokoi, akhirat anu lanibattui. Lino nia' pakaramulanna, nia' to kala'busanna. Mingka akhirat nia' pakaramulanna, mingka tena kala'busanna. Iami nakiparallu pikkiri' baji' nasaba' ngapai? Lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Nakana Karaeng Allata'ala, "Oi, angngapa antu nero' ngaseng kapere' ri Nakke? Naika ngaseng antu le'bakko tena, le'bakko mate. Nakupatallasakko ri tompo'na anne linoa, singkammami nirasakanga ri kamma-kammaya anne. Tsumma yumitukum, kemudian Kupamateko motere', singkammami anne narasakanga sari'battanta Daeng Lalang almarhum. Tsumma yuhyikum, kemudian Kupatallasakko motere'." Jari, sari'battanta purinanta Arpandi Daeng Lalang almarhum sudah nia'mi nipakatallasa' ri Allata'ala. Dia sudah hidup di alam yang lain, alam kubur atau alam barzah. "Tsumma ilaihi turja'un," kemudian kamu akan dikembalikan kepada-Ku, kata Allah. Jari lammotere'ki ri Allata'ala, jari naiki lammotere', ala tenaki lammotere' bawang-bawang, kita akan dimintai pertanggungjawaban. Terutama anne sambayang anne kering parallu nibajiki. Ada riwayat yang mengatakan, anjo tau tenaya ngantekang sambayang pilimanga siallo sipatta gareng, assingkamma le'baki rupatau a'jappa natena ulunna. Le'baki kira-kira cini' kering tau a'jappa natena ulunna. Punna lampa tau perang, nanitemba' bangkenga, akkulle jaki jappa. Tappelaki ri mae siali kulle jaki jappa. Tappelaki tulia siali kulle jaki jappa. Mingka punna tena niulua, kira-kira lakkulle jaki jappa. Itu andaikan orang yang tidak sholat. Jari injo tau tenaya sambayang kering, assingkamma le'baki rupatau a'jappa natena ulunna. Makanya dalam diri manusia ini terdiri dari dua unsur, unsur rohani dan unsur jasmani. Kedua-duanya butuh makan. Anne jasmanita anne parallu nipakanre. Apa kanrena? Kanre Jawa, kanre, daging. Punna tena nganre tau ilalanna simingguang, pasti loyo anne jasmania, tubuta, batangkalenta. Assingkamma tommi anne nyawata kering. Anne nyawata parallu tongi nipakanre. Apa kanrena anne nyawaya? Termasuk ada pilangngeri kana-kana baji'. Iami nikana santapan rohani. Pa'lamba-lambana anne nyawaya, appilangngeria kana-kana mabaji'. Mingka biasa nakke injo rate ri pa'rasangangku punna nia' acara kamma anne, subhanallah. Nia' lemmi kadera tenaji battu. Mingka punna elektong, subhanallah. Tena nisare kadera, tena tompo nisakke je'ne' bambang kanre Jawa, nangapa nabattu ngaseng? Kamana palikang susu battuji. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, parallu nipikkiri' nakereng anaka, antekamma anatta nakkulle baji'. Ka injo lampantabaiki ri suruga, teai baranta, teai pakkalumanynyanganta, bukan pangkat, bukan jabatan. Yang akan memasukkan kita ke dalam surga adalah anak. Se're wattu Na'bita, dia berjalan dengan sahabat. Dia melewati pekuburan, pekuburan besar. Sa'genna narapiki injo kuburanga, Nabi bersabda, "Wahai sahabatku, tolong langkahnya dipercepat." Maka seluruh sahabat melangkahkan cepatnya dengan cepat, melangkah dengan cepat. Sampai di tujuan, Nabi pulang kembali. tetap lewat di rute perjalanan tadi. Narapi'mi anjo kuburanga, pammoteranna, apa nakana Nabita? "Wahai sahabatku, tolong langkahnya diperlambat, jangan terlalu cepat. Biasa-biasa saja." Akkuta'nang injo sahabaka, "Ya Rasulullah, angngapa sumpaeng disuruh percepat langkah? Sementara sekarang diperlambat. Apa gerangan, ya Rasulullah?" Apa nakana Nabita? "Anjo sumpaeng wattunta malung rinni, seandainya singkamma tulinnu siagang tulingku, maka kamu tidak akan tahan mendengarkan dentuman-dentuman mayat yang disiksa dalam kuburan ini. Makanya tadi saya suruh percepat langkah, karena tidak kutahang allangngereki." Lalu sahabat bertanya lagi, "Kenapa ya Rasulullah sekarang diperlambat?" Nabi bersabda, "Wahai sahabatku, saya mendapat bisikan dari Jibril. Allah memerintahkan malaikat penyiksa mayat dalam kubur ini agar diberhentikan siksaannya. Tidak mungkin kau siksa bapaknya, orang tuanya, sementara anaknya sedang mengaji di dunia." Nampami bismillah nabaca anakna, orang tuanya sudah dibebaskan dari azab kubur. Mingka tegammami injo punna anaka iya hafal 1 juz, 5 juz, 10 juz. Subhanallah. Ini yang perlu kita andalkan ini, Pak. Pada hari apa ya? Hari Senin lalu kalau saya tidak salah itu. Ada pertemuan di kantor KUA Kecamatan Bangkala, sosialisasi fatwa MUI, Majelis Ulama Indonesia. Di situ dicantangkan, di situ yang mau jadi imam nanti di masjid, kalau masjid besar, jadi itu masjid, Pak. Kalau ini Bangkala bukan masjid raya, itu namanya masjid besar. Jadi masjid kecamatan itu namanya masjid besar. Kalau masjid desa itu masjid jami. Masjid kabupaten itu namanya masjid agung. Kalau masjid provinsi itu namanya masjid raya. Kalau masjid nasional itu namanya Masjid Istiqlal. Kalau masjid internasional apa? Masjidil Haram Makkah, itu masjid internasional. Jadi tena sambarang tau assare areng masigi. Iya. Yang pertama harus jadi imam itu, kalau imam masjid besar, minimal hafal 2 juz. Kalau mau jadi imam di masjid besar, apa, di masjid agung kabupaten, itu minimal pun hafal 5 juz. Kalau mau jadi imam di Masjid Istiqlal Jakarta, minimal 30 juz. Sama dengan Masjidil Haram. Harus hafal 30 juz baru bisa jadi imam. Tapi punna katte ri desa-desaya kamanne, punna niapil punna pangngumpunga lumayan. Hanya biasana jinne tau karaeng. Saya tahun 2007 bersama Kabag Kesra, 37 utusan dari Kabupaten Jeneponto dibiayai oleh Pemda ke Jogja. Hanya saya dua orang yang lulus S3 tim Tadarus Al-Quran bersama mantan Imam Masjid Agung Jeneponto, Pak Salihuddin. Di situ ada tim tadarus apa, tim ahli tajwid dari Mesir yang mengadakan penelitian di Indonesia. Lalu dia ngomong sama saya, "Pak, di Indonesia ini masih banyak yang belum sempurna caranya membaca Al-Quran. Dan itu terdapat pada surah-surah pendek." Ini agak penting ini. Tidak usah kita terlalu bahas, terlalu jauh kita bahas, sementara yang kita kegiatan sehari-hari masih tidak sempurna. Dan itu terdapat katanya pada surah-surah pendek. Seperti apa? Minjo biasanya punna Ramalang, ka siapa bulang mami Ramalang anne, patang bulang mami, tanggal 2 bulang 4 masuk lagi Ramadan. Biasanya di awal Ramadan itu sampai 15 Ramadan, biasa injo nadaekang punna ri masjid-masjid awangka mae ri kampong-kamponga, apa dalle pangngumpu? Alhakumut takatsur, abali qul huwallah. Iaminne surah Ikhlas paling banyak yang tidak sempurna, jadi bukan salah, tidak sempurna caranya. Biasa tu nakana injo imanga, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Se'remi. "Allahus samad," rua. "Lam yalid," tiga. "Wa lam yulad," empat. "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Lima memang tena naba-naba. Tidak sempurna, bukan tena naba, bukan salah ya, tapi tidak sempurna. Bagaimana caranya membaca yang benar ini kalau menurut para ahli tajwid dari Mesir, jadi bukan Ustaz Jamal. Para ahli tajwid dari Mesir. Caranya membaca yang benar adalah Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu baru benar. Ini kalau menurut tim ahli tajwid dari Mesir. Dan memang itu, coba kali punna dibaca Qul huwallahu ahad, berarti dia kedudukannya doa. Padahal dal di situ. Kapan dal? Pasti nipalappoki. Kapan tidak lappo, berarti dia doa. Iya. Yang kedua, ini yang paling banyak tidak benar, yang paling banyak tidak sempurna. Itu di 16 Ramadan sampai terakhir Ramadan. Biasa punna ri kampong-kampong kamanne, apa nabaca injo pangngumpuka? Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Satu. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Ruami. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tallu. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amar. Empat. Salamun hiya hatta matla'il fajar. Lima memang tidak sempurna. Coba kita lihat kalau buka Quran, kalau kita tiba di rumah, pulang di rumah. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kalau dibaca qadar, berarti dal itu fathah. Padahal dal anjo sukung, anu mate. Yang tena kulle dibaca qadar, kalau dibaca qadar berarti dijadikan fathah. Harus dibaca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ustaz, kenapa ra-nya hilang? Ra itu bukan huruf merdeka, maka dihilangkan saja. Saya kebetulan ahli tajwid dari, kebetulan dari 20 besar tahun nakke jadi dewan hakim kering. Dan saya di bidang tajwid. Dan ini bukan menurut saya, menurut para ahli tajwid dari Mesir. Iya. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Jangan dibaca qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Jangan dibaca fi syahar. Karena di fi syahar berarti dia fathah. Dan ju ha-ya mate. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Jangan dibaca amar. Kalau dibaca min kulli amar, berarti mim fathah padahal sukun. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Jadi jangan lagi dibaca fajar. Kalau dibaca fajar, berarti dia fathah, padahal sukun di situ. Nah, itu Al-Quran, kita harus warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu dengan tertib. Al-Quran kadang jangankan barisnya berubah, harkatnya saja berubah, sudah lain artinya. La'bu nibodoi, bodo nila'bui, nasisala battuanna. Salah satu contoh, punna nakana imanga ri dallekang, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Biasa tu makmum ri boko buru-buru menjawab, "Amin." Nia' tong kana, "Amin." Nia' tong napasila'bui, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Itu lain artinya. Kalau dibaca, "Amin," itu artinya aman. Kalau dibaca, "Amin," itu artinya jujur. Mingka punna nakana imanga, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Tarimai kare. Itu yang benar. Karena salat itu kalau menurut etimologi atau bahasa, salat itu adalah doa. Ketika kita membaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," ikauji Karaeng kusomba, ikau tonji kupappalakki. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Jadi sala punna sinampe nikana amin, aman, amin, jujur. Iya punna napa nikana tarimai. Punna nikana tarimai, nipasila'bu-la'bu injo lepua siagang minga. Anne nikareng, Ini kebutuhan sehari-hari, setiap hari kita kerjakan. Nampa ini salah, untuk apa namelangkah ke atas? Ini rong parallu nibajiki bacaanga. Punna baji'mo bacaanga, insya Allah, apalagi yang biasa jadi imam, hati-hatiki. Antu imanga singkamma tongi sopirka. Punna sopirka naung ri juranga, pasti ri boko naung ngaseng tongi ri juranga. Iya. Makanya dipilih-pilih itu harus jadi imam. Tidak sembarang orang bisa jadi imam, harus yang fasih bacaannya. Ini dijelaskan kemarin waktu di kantor camat. Ada dari kabupaten, Pak Doktor Haji Jumatan Rate, Ketua MUI, ada juga Haji Malikul Haqqil Mubin, ada juga Kabag Kesra. Kita disampaikan semua itu. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna motereki anne mae ri matea anne, karaeng, anne matea luar biasa anne. Sebagian ulama mengatakan, pa'risi'na antu nyawaya punna lasisa'lamo na batangkalea, assingkamma le'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dang pintallung bilangngang. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanisissili bukkulenna. Kemae karaeng, dalle conto nikanukuai. Anne kanukua paling pantara' dongke-dongke'e. Mingka coba sai kibekki tes, kibu'bu siagang tang, sanggenna bu'wa kana sulu'. Kira-kira tekamma pa'risi'na karaeng? Nanumpantara' jadi dongke-dongke iya. Apatah lagi anne nyawata kanu lalang akkambu na lain rantusan. Nah, itu malaikat Israil, begitu ganasnya malaikat Israil, baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Anne kere ngaseng minne kere subatu kale. Ada kasetnya di majelis taklim. Apabila datang Israil menjemputmu, sekujur tubuh menggigilnya. Nampa bila nisa'bu malaikat Israil nia' battu angngallei nyawaya, nanekkere' ngaseng punna sibatu kale. Mingka kira-kira antekammami injo polea karaeng punna nia'mo dallekanta, ka tena tata'bangkana taua. Nampa nia' punna ta'bangka, nginumpa nabaji'. Hanya yang jadi persoalan bagi kita, ka tena tea ngaseng anne ke'nanga karaeng punna mate sallang muko membara', nalai diperlakukan seperti itu oleh malaikat Israil. Sebab mengapa? Kalau dia ahli ibadah, punna pasambayang tattara' nanggappa lasakarat, nania'mo malakal maut ri dallekanna, naero' lanipalattu anrinni ri bawana, punna pasambayang karaeng akkana mantongi bawana anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bawaku, ka iaminne bawaku kupake anynyerokana ri Allata'ala. Tena kulle palattu ri bawaya malakal maut, nangisi ri limaya. Eroki lanipalattu anrinna lala'na nikanukua, apa sanakana limana anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri limangku. Ka iaminne limangku kupake annulisi' kittaba'. Ia tommi anne limangku kupake annyapu-nyapu ulu ana' makukang. Takkulle nipalattu ri limaya malakal maut, nangisi ri bangkenga. Wattunna ri bangkeng, apa sanakana bangkenna anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku. Ka iaminne bangkengku kupake a'lampa assambayang barajama. Ia tommi anne bangkengku kupake a'lampa assambayang ari raya. Tenaja nakupake a'lampa angngakka' ra'bang. Teka menjebadi ia. Sehingga apa malaikat Israil menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "O Karaengku Allah Ta'ala, nampanna nia' atannu ero' kupasulu' nyawana ri batanna kalenna, na tena sikali-kali nakkulle napassuluki nyawana ri batanna kalenna." Apa nakana Allah Ta'ala? "Israil, kontu tojengi antu atangku. Mingka ri kamma-kammanna Israil, punna ero'ko angngalle nyawana atangku anjo passambayanga, antama' mako ri suruga alleangi bua kayu nikana tuppa. Di dalam bahasa Arab tappahun, di dalam bahasa Indonesia appere. Nampa nutulusuki anjo arengku, Bismillahirrahmanirrahim. Nampa nuerang naung nupajinikiang atangku anjo passambayanga, eroka nualle nyawana." Pendek cerita, naerammi naung malaikat Israil. Sikalinna battu naerang malaikat Israil, nampipi nacini' anjo passambayang eroka nialle nyawana. Anjo bua kayu battu ri suruga tattulus arenna Allah Ta'ala, Masya Allah, terjadi keajaiban. Angngapai? Assulu' kale-kale anjo nyawaya natena nipalattuki. Na punna assulu' kale-kale, kupattantumi tenana napa'risi. Niallerapami injo punna bisul ri pajaya, ri paya nambanna rammua ana'-ana' mata. Punna nipassa dipacco sanna'na tu pa'risi'na. Mingka punna reppe kale-kale, assauna dottoro. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari parallu ngaseng kenne gareng, jari punna natabaki musibah kammanne tena kulle nisare pa'risi'. Parallu disukkuri. Nasaba' ngapai? Ikatte ngaseng adalah mate ngaseng, tenaja natau lammantang lambu-lambuang. Aduh, antri anne matea anne, gare antriji taua. Ka tena sakabaringki Allata'ala, ikala mateko muka, kala mateko membara. Sisala anjo tutoata riolo. Punna anjo tutoata riolo, ia karena pore pemahamanna, bajiki keyakinanna, bajiki tappa'na ia, 40 allo lamatenna akkullemi naisseng ia. Mingka katte ri kamma-kammanna, ai, susah. Iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mae kering, nakipa'jari anne matea sebagai pelajaran bagi kita semua. Parallu maki anne toba' sitoba'-toba'na. Nia' anjo kelong-kelongna tu panritaya kering, tena nasikkoki ayat, tena to'na nasikkoki haddesi'. Mingka sanna' baji'na nasaba' sangnging pakkale tutu ri batanna kalenta. Kira-kira lakamma nikutanya. Apa memang jakukana, toba' memangko ri lino ri gantingang tallasa'nu. Mateko sallang nanusassala' kalennu, tulannosokkong turumang tena nusoso', tula'limbangki intu binanga tena nulimbang, tulangngambikki intu bulu' tena niambi'. Naniangka'mo i tubu nanipalette' nanipanaung ri kali'bonna, nipaunjuru' ammuluara', nipandallekang ri Ka'baya, nanisurung tommo naung papang pammanjenganna, nanisurung tommo pole naung butta nikekkese'na. Nanipaenting tommo pole misanna ri ulu ri bangkenna, nanitiriki tommo pole ri je'ne' bumbung buttana, nanipakiuri tommo pole bunga tumpu'na, nabattumi Mungkaru wa Nakirung, natiting palu-palu tambagana sagang 70 sulapa'na. Battu ri uluji ia nanaseseja buttaya, kamma kila' paccini'na, kamma gunturu' angngulappa kasa'ranna. Nanakanamo i Mungkara', "E tu beru mate, ambaung sipolong mako nai', sapumi lawa'-lawaka ri ulunnu. Tallung lawara' tupenu taena nia' birinna. Lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu, lakukuta'nang tommako antu ri butta katinroannu." Naambaummo nai' tau beru matea, nanakanamo nyawana, "O Karaengku Allata'ala, mate tojeng mappaeng inakke namanna alipu tamakkulle kukanaang." Subhanallah. Mingka apa sallang lakkajariang ri katte ngaseng, Karaeng? Punna nia'mo pammallukinna matea ri katte ngaseng, namanna huruf alif tamakkulle lanikanaang ri dallekanna Allata'ala. Iami nikana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalepu lagi nisawala' nikanaang ri dallekanna Allata'ala. Angngapa nakamma anjo? Nasaba' tena niparurui kalea ri lamatea. Na anjo lalang ri Koranga anjo sangnging allo-allo nibacai. "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب." Appakasadia memang maki' bokong ke'nang, bokong kaminang mabajika, bokong kaminang mala'birika, bokong tamabaria, iamintu malla' tappa' ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabeki pammuppuna Karaeng, sumpanna sempatki nasinggung, ri nipakaramutta nengembang, angkana almarhum tu'guru ri kamar mandia. Ada baca yang paling bagus, doa yang paling bagus itu yang kita baca. Itu setan luar biasa, itu setan. Tapi punna nibaca anjo, "Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi," dan seterusnya. Cari di surah Ali Imran. Punna nibaca anne Karaeng, lari ngaseki injo setanga. Dan ada dua persembunyian setan. Yang pertama, setan itu kadang bersembunyi di kamar mandi. Yang kedua, kadang setan bersembunyi di tengah laut. Makanya Karaeng, jarang tau tu'guru di kamar mandia nala'bu-la'bu umuru'na. Iya. Jarang tonga sumpaeng natallang ri tangngana tamparanga dolanga nala'bu umuru'na. Karena situlah tempat persembunyiannya setan. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah, biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri, bahwasanya salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, Karaeng, parallu nierangi anjo nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka anu sipinawang mange-mange anjo matea. Kemae anjo tallasaka, pasti minawang tongi anjo nikanaya mate. Iaminjo bawang Karaeng, seandainya napilangngeriangki Allata'ala, pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimo balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna niero'mo naung ri buttaya, nanipanai'mo ri bulekanga, ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala Karaeng, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoi balla'na. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Ari-ariang laloi batenu ansossoroka, Mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanipa'lette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' allaloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki bainengku, anakku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' allaloko erangia' liba-liba. Eroka anciniki bonena ballakku. Eroka ampilangngeri isa'ranna bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga' dosaku manna se're." Bapak Ibu yang saya hormati, kammami sumpaeng kereng pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimo balla'na. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimo balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Arpandi Daeng Lalang almarhum. Mudah-mudahan karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, nanipakabella battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi Arpandi Daeng Lalang almarhum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Akhirnya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.